Giovedì comicissime E' mio! E' mio! Et voilà Monte Carlo Sole, soldi, sogni, c'è la vita Oddio, me sento male, non ci posso credere Li sto a sfondare! Vi Monte Carlo, tout le monde Rien va plus, changer la fin Scusi, ma lei mi sente da lì? Forte e chiaro Tanto, è un gioco Ezio Greggio, Massimo Boldi, Cristian De Sica, Philippe De Rois Monte Carlo, gran casino Giovedì 20.40, canale 5